Квез няни хийирар, гьуьрметлу районэгьлияр, къе чна са куьруь ихтилат пневмониярикай, жигердин юзуррикай, иначе воспаление лёгких лугьудай юзуррикай ийида квез. Пневмония и арада, особенно и мекьи хъуьтӀуьн арада, арадал къвезвай юзур я, инсанрин иммунитет слабый хьайила, микроб са тӀимил кьван вичин сила къачузвай вадеяр, къайи вадеяр особо инсанри чеб хвена кӀанзава. Пневмония инфекционно-воспалительный юзур яз гьисабзава медицинади. Инфекционно-воспалительный юзур лагьайла, гьадан начало инфекция, микроб я лугьузва. Пневмония, гьелбетда, гьар жуьредин микробри арадал гъизва. Гзафни гзаф, 65% вири микробрикай стрептококковый инфекцияди, именно пневмококкди арадал гъизва и юзур. И юзур охватывать ийизва именно лёгочный ткань, альвеолярная ткань лугьузва адаз, и бронхиолаяр, шуькӀуь бронхияр, окончанияр бронхиальный рекьерин чи. И юзурдиз исятда алай йисара, 50–70 йисан мензил къачуртӀа чна, статистикади гьар 1000 касдал 10–13 кас начагъбур арадал къвезва лугьузва. В основном охватывать ийизвай возраст пневмонияди аялар я, до года, и яшлу инсанар, 70 йисалай 80 йисалай виниз яш авай инсанар, где-то гьабурун арадани гзаф юзур чкӀизва. А так начагъвилер, гьелбетда, и начагъвиле вири возраст, вири инсанар податливый и юзурдиз. Но охват до года и яшлу инсанрин арада гзаф абур малум жезва, жагъизва чаз. Значит, гьихьтин абур жезва, гьихьтин клиника, гьихьтин симптомар жезва и юзурди, гьихьтин жалобаяр гъизва арадал. Инсандал ифин кьалцӀу, лихорадка лугьузва гьадаз чна, ифин 39–40 градус арадал атайла, маса причина аквадай авачиз хьана хьайитӀа, инсандин фикир, и духтурдин фикир пневмониядал фена кӀанзава. Уьгуь жезва, кьуру уьгуьн жезва вначале, са арадиз атайла, уьгуь мокрота квай, чил квай уьгуь жезва, мокротадин цветни ржавый цвет жезва, гьадак ржавый цвет гузва дегиш хьанвай ивиди акахьзавай. Одышка жезва в виде тахипноэ, одышка лагьайла фад-фад нефес къачузва инсанди, нефес бес жезвач. Идалай гъейри тӀал жезва, гьа сталжем авай, гила лезгийри гьадаз сталжемни лугьузва, гьа пневмония авай, воспаление лёгких авай пата тӀал жеда. ТӀал арадал къвезва, гьа чи лёгкийдал винелай плевральный листок лугьуз, перделайди гьахьтин жигердин. Гьа листок охватывать авурла, тӀални къвезва гьа арадал. Значит, и симптом, ибур лёгочный симптомар я. Идалай гъейри жезва симптомар, общая интоксикация лугьузва гьабуруз, потливость жезва, кьилин тӀалар жезва, слабость жезва, потеря аппетита жезва. Ихьтин симптомарни гьадал арадал къвезва. Значит, духтурди вуч авуна кӀанзава и арада? Сифте ийидай кӀвалах ихьтин симптомар акурла рентгенологические исследования, обследование больнойди. Флюорография, но эгер гьана пневмонический фокус, инфильтрат жагъайтӀа, уже рентгенография еке обзорный снимокни авуна кӀанзава. Так, второй общий клинический анализ ивидин. Ивида рентгенда чаз рентген авурла аквазва инфильтрат. Инфильтратарни, конечно, эрчӀи пата, чапла пата жезва, целая доля охватывать ийизвай вадияр ава, кьве доля жигердин охватывать ийизвай вадияр жезва, сегмент охватывать ийизвай вадияр жезва. И кӀвалахдиз килигна чна гьа пневмониядиз вичин тяжести оценка гузва. Кьвед лагьайди ийизва общеклинический анализ ивидин. Ивида чаз аквазва лейкоцитар хкаж хьана и РОИ лугьудай са показатель авайди, воспалительный процесс авайла арадал еке жезва, гьа РОИ хкаж хьана аквазва. И жезва гемоглобинди агъуз аватунар, гемоглобин тӀимилвайдияр, гемоглобинни аватзавайди пневмониядиз вичин тяжёлый течение авайди. Пуд лагьайди, сифте авун кӀанзавай серенжемрикай, мокротадин анализ я. Мокротадин анализ авайди общий анализ мокроты, характер къалурзава чаз, мокрота квекай ибарат ятӀа, и посев ийизва, и чувствительностдиз килигзава. Посевди чаз микроб гузва, гьихьтин микробди рост гузватӀа. И чувствительность лагьай гаф я, гьа микроб гьихьтин антибиотикдиз, гьихьтин дармандиз гьам чувствительный ятӀа, гьихьтин адалди антибиотикдал гьа данный больной чна лечить ийидатӀа. Ихьтин кӀвалахар авуна кӀанзава чна. Значит, вуч жагъизва чаз яб акалайла больнойдикай? Яб акалайла жигерди винелай килигайла, конечно, одышка жеда больнойдиз. И кожный покроврар чини в основном дегиш жеда, противоположный пата, столжем авай пата ва муькуь пата чини, вот, хъуькъвен ярувал гуда чиниз, румянец лугьузва на противоположной стороне. Аускультативно яб акалайла, фонендоскопдал яб акалайвайди я чаз, гьа пневмония авай пад хрипар, крепитацияр ван къвезва, дыхание ослаблено жеда. Дыхание, значит, гьар жуьреда дегиш жезва, ослаблено жезвайдияр ава, дыханиедиз жёсткий фон гузвайдияр ава и бронхиальный фон жагъизвай, оттенок жагъизвайди ава чаз гьа дыханиедин. Значит, зун рахана крепитациярикай и, значит, жагъизва чаз крепитация. Крепитация лагьайла, именно им гьа звуки патологические жагъизва, когда альвеолярный ткань, вичин лёгочный ткань вовлекаться хьайивайди я. Жагъизва чаз мелкопузырчатые влажные хрипы лугьузва гьабуруз, звонкие мелкопузырчатые влажные хрипы. Гьа, гьам жагъизва чаз са арада уже пневмония атана, секрет образоваться хьайила, мокрота образоваться хьайила, чаз гьахьтин хрипни ван къвезва. Значит, винелай отставание къвезва чаз грудной клеткадин, гьа поражённый пад муькуь паталай дыханиеда отставать жеда са тӀимил кьван. Голосовое дрожание жагъида, гъил эцигна нефес къачуз турла, гьа пата са тӀимил кьван дрожание гуда гьа поражённый пата. Значит, вуч авуна кӀанзава чна? Пневмонияяр классификацияни чаз, значит, гьар жуьре ава: внебольничная пневмония ава, внутрибольничная пневмония ава, аспирационная пневмония ава чаз, вирусная пневмония ава чаз. И по тяжести лёгкого, средней тяжести и тяжёлого течения ава. Тяжёлое течение, средней тяжести чна тут же госпитализировать авуна кӀанзавайди я. А лёгкая степень гьам чавай амбулаторно чи духтуривай на дому наблюдать яз больной лечить жезва. Значит, тяжесть состояния духтури эцигзава, гьадазни вичин критерияр ава, КУРБ 65 лугьуз чаз ахьтин график ава, гьадан тяжестиз оценка гузвай критерияр ава вичин. Значит, гьана вуч жезва, возраст учитывать ийизва чна, 65 и больше. Число дыхательных движений жезва больше 30, число дыхательных выше 30 в минуту лугьузва. Цифраяр жезва давлениеди, систолическое давление меньше 90, диастолическое давление меньше 60 лугьузва, и пульс больше 125. Температура 39-40. Значит, ихьтин критерияр жагъизва чаз. Охват этого лёгкого, лёгочной ткани две доли и выше. Так, ибур чи критерияр я тяжесть состояния оценивать ийизвай. Значит, стрептококкди арадал гъизвайди за лагьанва чӀехи пай, но исятда чаз, конечно, вирусный пневмониярни гзаф встречать жезва, гриппозныяр, разный птичий грипп, свиной грипп, и абурни гзаф тяжело физва, вилик пад кьуна кӀанзава юзуьрин. Квел лечить ийизва. Значит, квел лечить ийизва лагьайтӀа, антибиотик, антибактериальная терапия, сифте чкадал алай терапия, антибиотикар ава чаз. Значит, антибиотикар, учитывая, что начало стрептококковое, где-то процентов 65 и больше 65, гьадаз пенициллиновый ряд антибиотиков, идалай вилик чизвай пенициллин, исятда чаз цӀийиз акъатнавай гьадан модификация ава, защищённые пенициллины лугьузва адаз, гьадан представитель амоксиклав я с добавлением клавулоновой кислоты, амоксициллин препарат, двухкомпонентный препарат. Гьа и защищённый пенициллинар сифте чкадал алазва, макролидар лугьуз кьвед лагьай чкадал, гьабурни антибиотикар я чи, гьабурун представителярни чизвайди я инсанриз, употреблять авунвайди я гьабуру, лечение тухванвайди я гьабуруз, сумамед ава исятда чаз последний вадияра, идалай вилик чна гудай эритромицин ава, азитромицин ава, азитрал ава. Ахпа авазва чаз респираторные фторхинолоны лугьуз, абур сравнительно гила акъатнавай антибактериальный препаратар я абур, представителяр я гьабурун таваник, левофлоксацин лугьузва, синоним гьахьтин ава, авелок ава чаз. И цефалоспорины третьего поколения. Гьабурни чна широко использовать ийизва. Гьабурун представителярни цефиксим, цефотаксим, еке эффект ава, еке чпикай куьмек ава антибиотикар я ибурни. Значит, халкьди, вот, вуж податливый я лагьайтӀа, вот, возраст за квез лагьанва. Значит, факторы риска ава чаз. ЧӀугвадай инсанар, пӀапӀрус чӀугвазвай инсанар. Алкоголизм, алкоголь использовать ийизвай, алкоголизм юзур авай инсанар. Наркотикар использовать ийизвай наркоманар. И хронический лёгочный юзурар авай, хронический бронхитар авай, хронический обструктивный бронхитар авай. Ихьтинбур инсанарни и юзурдиз податливы жезва. Гьа ибурукай, факторрикай инсан хкечӀна кӀанзава максимально. И жигердин юзур хронический аваз хьана хьайитӀа, духтурдихъ галаз алакъа хьана, гьа жигердин юзурдиз лечение тухвана кӀанзава. Конечно, гьадалай гъейри, вот, авазва чаз носоглоточная инфекция, ротоглоточная инфекция лугьуз, и несанированная полость рта лугьуз, сарар дуьзвачир, кариозный сарар авай ихьтин инсанарни чаз гзаф ава, чпиз внимание тагузвай, и проблемадизни гьабуру чпин внимание гана кӀанзава. Значит, и антибактериальный терапиядилай гъейри чна къаткайла больнойриз гузва глюкокортикоиды лугьузва чна, гормональный терапия. Представителяр гьабурун преднизолон, дексаметазон ава чаз, внутривенно чна гьараб язва, как противовоспалительный препарат яз. Иммуностимулирующий препаратар гузва чна. Иммуналар, бронхоиммунал, исятда иммуностимулирующий противовирусный препаратар ава чаз, виферон, анаферон, там, полиоксидоний гузва чна. Ахпа, эгер чаз гьахьтин лёгочный симптоматика жагъана, дыхательной недостаточности, ихьтин симптоматика гуз, одышка аваз, кашель аваз, мокрота аваз, ихьтин проблема жез хьана хьайитӀа, чна адаз гьа проблемадиз, проблема устранять ийизвай препаратар, эуфиллин хьуй, маса ихьтин отхаркивающий препаратар хьуй, ихьтин дарманар гузва чна. Так, идалай гъейри, общеклинический, общий интоксикациядин симптомар элягъун патал чна солевой растворар капать ийизва абуруз. Ахпа иммуноглобулин ава чаз иммунитет хкаждай, гьа иммуноглобулин тяжёлый вадияра гьам кутаз алахъзава чна, плазма капать ийиз алахъзава чун. Ибур вири тяжёлый случайра стационарда ийизвай кӀвалахар я. Ахпа ихьтин, абур кабинет ава чаз, разные отвлекающие процедурариз, физкабинет лугьуз, гьанани чна гьа процедураризни чи больнойяр направить ийиз алахъзава, УВЧ гуз, электрофорез гуз, разный массаж гуз, ихьтин процедурайрни ийизва. Значит, пневмония гила четин юзуррикай сад яз гьисабзавайди я. И пневмониядин вилик пад кьун паталди, значит, чӀугуникай хкечӀна, авай гьа факторар за инал лагьай гьабурукай хкечӀна, здоровый образ тухвана инсанри, здоровый образ жизни, чпин питаниедиз килигна, чпин поведениедиз килигна, чпин социальный факторриз килигна, гьакӀа яшамиш хьана кӀанзавайбур. Гьадалай гъейри чаз исятда авазва вакцинация ийизва чна, гриппозная вакцинация ийизва зулухъай, вот гьадаз вичин определённый контингент ава, определённый показанияр ава, гьа арада участковый терапевтри, участковый медсестрари кӀвалахзава халкьдихъ галаз чпин участокра и направить ийизва гьабур, ибурни обязательно кӀвалахар я. И пневмококковая вакцина лугьузва чаз, учитывая, что гьадан начало 65% именно стрептококкдиз, пневмококкдиз гузвайвиляй статистикади, гьа пневмококковая вакцинани ава чаз, гьа кӀвалахарни чна как профилактика яз авуна кӀанзава. Так, квекай алакьдай кӀвалахар ибур я, куь фикирда хьана кӀанзава, что пневмония, воспаление лёгких юзур авайди, особенно и арада гьадаз внимание гана кӀанзавайди, и финлай кас без внимания кӀвале сад, кьвед, пуд къуз хьайивайди ятӀа, обязательно участковый терапевтдиз эверна, ам духтурдиз къалурна кӀанзавайди. Ну, амай кӀвалахар, гьелбетда, конечно, духтуррин хиве авайди, духтурри квез леченияр кхьидайди, къадхурдайди къадхурда, кӀвале лечитдайди кӀвале лечить ийида. Иналди чна чи суьгьбет куьтягьзава, начагъ хьурай, Аллагь куьмек хьурай, духтуррикай куьмек хьурай, сагъ-саламат хьурай.